Mengwaga le mengwaga ba boa ke gopela badimo le modimo ba mphe matla go feta moo ke a leboa ke leboa bona bo mofatshe bo magasa bo sulaula mphe matla go feta mo ke leboile re buile bana ba safe
o bonahala re phethile mosebetsi wa teng o tletse ditšhaba le ditšhaba e masebe wa mina lona re buile wa bona le skipa sa itlhalosa re apere bopile kwe ba tsamaile bo botlhe ba boa bo botlhe ha ona se setsa re thabile 41 yotlhe e buile hae re thabile too much re proud ka wena thank you. Oh, nna ke nna ko kwa Mkhondo ke leboga thata he bana ba tlile gore a kitso re ke thabe ke ye ko kae ene ebile ke leboga le Morake o ileng a mo thwasisa a mo ruta le botlhale ke re a nna ntsa gola ka mokgogo e ba lekane le baba hae le ka botlhale a ska domisa ke batho ba mora ba re tlogela wena Thabang eng go ire hae nna ke re temane e a itsereng a no pa felelle ka yona lebitso le re mothileng lona ke papa ka Thabang kore he ke mmona bjane kore ke bona papa ya re lebogile thata o itse ke re lebogile since re ke thoma day 1 ke na le tamati ke nna ke mitsa tamati ne ke koko tamati ke koko Mkhondo nna ke motho mitsa tamati ke tshomi yaka day 1 until today re pheta mmereko wa fella re go apea le dipitsa since fruit re le busy re apela bana everything e be right re kopa gore everything go ska ba le dinto go ska ba le everything mara a sang go ba le dinto from mathomo until the end bomme ba patetse batswadi ba bana ba patetse ra ja re tlhabile kgomo ya dinaka ke yona e re apeileng la bona dipitsa tse ke yona kgomo ya dinaka le pudi le dikgogo go a jewa ke molekeleke a re themo kholokwane thank you ndugu zami ke ngwana bo Mkhondo wa 3 so nna ke thwasitse ko Mkhondo ka 2013
tlhalokomeng ke tlhakomeng kokomeng ya basadi ntate Motileni wa itse le tamati sauce wa itse tamati wa itse gore ke tlhakomeng ba mpone ko hae ke buile ke thabile ya butaka o dira ntho e pila itse madonna le le gore batho a ba rate mara ntho ya butaka irang o dira ntho e pila mara a ona bothata ngwana ko hae thata ke ya modimo ga ile thata wa motho a re e berekise rena ko hae ya motho a re e berekise cause ga ile thata wa motho ba tla kry-a Motileni ba kry-a le Mkhondo ba kry-a le Ndukuzane so a re e berekise thata wa motho a re e berekise re berekisa thata wa rena nna ke Nnaneli ke ausi moholo wa ka mohae ka mo ke thabile thata ho le bona bo botlhe ka mohae ka mo le welcome batho ba modimo ke khopela hore le beng happy ntho Mkhondo a irang ke ntho ya every year and then ra ithabela le rena as long as re itse hore bana ba tsamaya ba le safe ba boa ba le safe a ho be le bothata ba heso ke re a re thabeng bo botlhe and then le beng welcome ka mohae ke ntho ngwaha le ngwaha 6 kore June ngwe le ngwe le nne le itse hore ka mohae ho ba le bana ba June bana ba tsamaya before and then ba boa ka July guys ke khopela hore le thabeng le rena ka mohae ke ntho ngwaha mollo mong ke Nnatebogo ke ngwana bo Mkhondo ke second born bo Mkhondo ke ya butaka ke mo lakalletsa matlhatsi le matlhonono ka se sirang bana ba bantši ko dikomeng ba swa o ka re modimo a ka mo fa maatla bana ba hae ngwaga o tlang le mengwaga e tlang ba fete mo ka bontšhi ngwana mma a ke tseng ka reng tsotlhe tse re di fa modimo le badimo le batswadi ba rena nke ba phela ba tlo bona se se iragalang ka tseno mara bo kwa rena ka re bona ba sa le teng o ka re modimo a ka ba fa maatla ba bona se o sirang ngwana mma a ke na mantši lerato ke leo ra leboga batswadi re le rena re feleletse re bona ba rena ba šiba ba feleletse ba botlhe ga o tshotse selo re feleletse re tlile mo hae re tlo utlwa monate ka o sane ngwana o mollo mommo o ya hae re utlwa monate bo botlhe re feleletse re tlile mo Kgoshi Mkhondo ke ena re tshwereng pila mo re bana ba Kgoshi Mkhondo ba botlhe re tlile mo Kgoshi Mkhondo re utlwa monate ga ona ngwana setseng ga ona ngwana irang selo re feleletse re utlwa monate bo botlhe le rena dingaka re teng ka mogare re protectile bana ba lena tanko aja le go ditse bana go Mkhondo bana ba shapo ba happy ba botlhe ga ona ngwana khawateileng ba botlhe ba buile ba le shapo ga ona ntho e le reng iragetse le meleko e se le a tlhaga mare palletswe faith ya koma ba e bona ebile ba itšhaba bafana ba ka ba feditse ba botlhe ka nnete le next year le teng gape go komeng tsa Mkhondo tsa drone tsa Skacheko ya habo o rupetse kae ke rupetse satleng sa Mmaboledi Tala ba shwa bathe ba dikoma wa sala sebokana se rona ronya abo the Khondos Marachino ratala ka wena diare Mkhondo wa iwetsa koma bana ba boa habotse